cɛ bi cuc. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛ lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi ca lat ɣöö ci rɔɔdɛ la̱t tin wi̱ni. Ɛ ce̱tkɛ mëë canɛ liŋ ɣöö ci Doctor Riek Machar tin cɛ lat ɣöö ci kueny gui̱i̱ni kiɛ kueny kua̱ri dɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ la̱t kɛ ruɔ̱n 2024 kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan i̱ ka̱n la̱t. Ɛn tɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn täämɛ tëëkɛ ti ca lat kiɛ ram kɛl mi ci ruac cɛ lar nɛnɛ. Kiɛ tëëkɛ riet mi ca lar Doctor Riek Machar kɛ kui̱ wäc mɛcni tin nɛn tin kɔn la ji̱ wec kɛ ɣöö dee mal dɛr bɛ rɛy wec South Sudan kɛ gua̱a̱th in daan in ba kua̱r bakɛ kuany kɛ jɛ. Ci lɛr ɛmɛ ca jɛ lat, banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl, ŋam mi ci ruac ram mɔ banɛ jɛ guic. Wanɛ kä lɛr ɛmɔ. Ruac ɛn ca lat ɣöö tëë riet mi ca lar Doctor Riek Machar Teny kɛ kui̱ wäc mɛcni tin ji̱ wec kɛ ɣöö dee mal nööŋ rɛy wec kɛ kui̱ kueny kua̱ri ɛn bi ben kɛ ruɔ̱n 2024 ce̱tkɛ mi ŋäc kɔnɛ. Ɛn ram ɛmɔ ca lat ɣöö ram mi cɔal kɛ John Agany ɛn ɣöö mɛn pen ɣöö dee mɛc kɛp tin ji̱ wec ɣöö yio̱w tëë dee la̱th lät kɛ kui̱ la̱t ɛmɔ ka̱n kɛn ɛ ka̱m raar kɛ ɣöö tëëkɛ kuäär mi ka̱n ɛ kuany minister duŋ interior, kɛ kui̱ ɛmɔ thil mi dee la̱t ɛn mi ca kɔn la̱th lät. Ɛ jɛn ba tin diaal tin dee mɛc tok kɛ ka̱p tin ji̱ wec kulɛ tok kɔ. Ɛ jɛn cɛ lat ɣöö thilɛ budget mi ca rialikä kiɛ thilɛ yio̱w ti ca rialikä ɛn ɣöö ba la̱th lät kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin tekɛ mɛc kiɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ wec la civilian ni, tin ti mɛc tekɛ tenikiɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ lat ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p, thilɛ budget mi ca rialikä kui̱diɛn. Ɛn budget ŋa̱ckɛ ɣöö dee la̱thni security kiɛ nɛy ti kɔn in la security dee na gaŋ, kɛn yio̱w tɔ̱ ca guic ɣöö dɔ̱ŋ dee rialikä. Ɛn kɛn yio̱w ti kɔn in dee tɔ̱tɔ̱ kulɛ rialikä jɛ dee mɛc dee ɣöö kɛp kɛ jɛ ɛ jɛn i̱ to̱ tɔ̱tɔ̱ ŋot ɛ ka̱n kɛ la̱th lät kiɛ ci kɛn tekɛ budget in daan in la̱tkɛ. Duŋni ɣöö kɛɛl ɛ daan in cɛ lat jɛn ɛ. Ɛ jɛn i̱ ram kɛl in daan dee ti diaal ɛ kulɛ la̱t la minister duŋ interior i̱ ka̱n kuany ni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Cɛ lat ɣöö ɛ jɛn ram in daan in dɔ̱ŋ dee jɛ mal pen ɣöö dee lät tin kɔn in go̱r ɣöö dee security kiɛ ga̱ŋ nath dee jɛ tuɔɔk kiɛ dee jɛ la̱th lät. Kɛ ɣöö ram ɛmɔ jɛ ram naan tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee ti diaal dee kɛ rialikä. Kɛ ɣöö ka̱n kuany ɛn ɛmɔ go̱rɛ jɛn ɣöö dee Salva Kiir Mayardit jɛ ram daan dee nɔmɔ dee jɛ rialikä. Cu mɛn tɛm ŋot ɛ ka̱n kuany. Cu dee cɔal kɛ John Agany, cɛ riet ɛmɔ cɛ jɛ kueŋ piny kä ɣöö ɛn mi ca latdɛ, ɛ jɛn ni cɛ tekä nɛy tëë kä ŋa tëë ni kä kua̱r tin te nhiam thɔ̱ŋ mi kä ɣöö ba lät diaal ti bakɛ la̱th lät, ɛ latdiɛn ciɛ latda. Ɛn ɣöö ba kua̱r ba kä kuany, bɛ yi̱k tuɔɔk. Duŋni ɣöö mi ka̱n ti dee ka̱n kɛ la̱th lät, thilɛ kueny gui̱i̱ni mi ba la̱th lät kɛ ruɔ̱n 2024. Ce̱tkɛ mɛn ca lat ɛ Doctor Riek Machar Teny kɛ ɣöö cɛ lar ɣöö mɛn di thi̱n jɛnɛ. Ɣän, mɛn latdɛ ni ɣöö mi ka̱n naath in kɔn in te kä kɛmni ti la ji̱ South Sudan mi ka̱n kɛ luɔ̱c dee wi̱c. Kä ka̱n security kiɛ ga̱ŋ naath mi ka̱n la̱th lät kiɛ ka̱n i̱ tin kɔn in la ji̱ wec ka̱n mec in ti tenikiɛn ka̱n kä kɛp. Latdɛ jɛn Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ɣöö ci kueny gui̱i̱ni cɛ bi wee wä nhiam kiɛ thilɛ guiy ti ba kuany kiɛ thilɛ kuäär mi ba kuany. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat ɛ jɔc. Cɛ jɛ lat kä social media kɛn i̱ tin kɔn tin la lɛr la ka lat kä cɛ jɛ lat bä gua̱th duɔl kä mi naan ca duɔl rɛy wec kä Juba. Ɛn ɣöö mi wee kɛn kɛn diɔ̱k ɔ ti kiɛ ŋuan ti cakɛ läth lät. Thilɛ kueny gui̱i̱ni mi bi rɔɔdɛ la̱a̱t kiɛ thilɛ kua̱r ti ba kuany kɛ ruɔ̱n 2024. Kɔn tämɛ mi thilɛ security mi gɔaa mi ca rialikä kiɛ ɣöö kɛn mec tin te te nath mi cakɛ bi kɛp tin te te ni ɣa̱li kiɛ tin te te ni ji̱ wec mi cakɛ bi kɛp. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi mal bɛ ben kɛ jɛ. Ɛ nyɔk kɛn i̱ tin kɔn te kä kɛmni kiɛ IDPs ni ri kɔn tin cuc kä kɛm kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ka̱n kä kɔn luɔc kä South Sudan kiɛ ka̱n kä da̱ŋ rɛy wec kä South Sudan thilɛ mal bä kiɛ thilɛ kueny gui̱i̱ni mi bi rɔɔdɛ la̱a̱t. Ɛn nɔmɔ ɛ mi ca lat ɛ kuäär kiɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni kɛnɛ kui̱ mal kɛ min go̱r kɛn ɣöö dee ti thi̱n rɛy wec kä Juba kiɛ rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Nɛmɛ kɛ kɛn tin kɔn dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ci wut ɛ cɔal kɛ John Agany cɛ wee ɛn kua̱r tin te nhiam kiɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny, kɛn i̱ tin kɔn tin dee ti diaal a ti tin go̱r kɛ mɔ kɛn dee kɛ implement kiɛ kɛn dee kɛ la̱th lätdɔ. Nɛmɛ ɛ ruac mi ca lat ɛ jɛn wut ɛmɔ Kɛ ɣöö guiɛ jɛn ɣöö ɛn kueny gui̱i̱ni mi bɛ wee wä nhiam kɛn diaal ca lat ti ɛ Doctor Riek Machar Teny bikɛ yio̱o̱k guäthdɛ. Duŋni ɣöö ka̱n minister duŋ interior ka̱n ɛ kuany kiɛ thilɛ ram mi ca läth guäthdɛ. Nɔmɔ kɛl bä mi jak na kɛ ɣöö bi na duɔth jɔk kä maldan go̱rkɛ ba la̱th lät rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ jɛ lätdan dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee läri dee kɛ wä guänh tin kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cut lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc jäl gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.